Pini neli adap aphrang ne saidu hem chedamlo. Ne saidu hem, ne saidu aphan chetherak dam hiklo. Athe kopilo, neli saidu Morsing Ingti he, Hamalasi. Anke alang abang ante adap aphrangsi ali keso, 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 arve ta close. Dodi sangsik abang ke keklem ni achar pen theklok, ta adung ta pali hai herem lo ano. Ne thangta kali abang ke kam ta klemkle, alang abang ke kam ta keklem. Ekam kachepiduk. Ahem arit abang ke ekdom building pakka. Jo, alangli ke sakori bakori ta kali. Keklem chepiduk pen loksi ahem arit gari motor non jui phun an. Kini abang ke, kepapong jong a-system lo, alang along dam therak thum meme lo. Monit atum keplangji te, kethe kereji arnam pun cha kepi pute pu helo. Ko to dak abang ke Diphu nangdun tha ko pusi kechepu damji pulo pa dak abang theklong ke tumi kali keso. Pini abang naidung si kepan. Naidung kepan ma kepan le kedam ho ke. Are. Kam keklem abang nangpaphrang bomlang non puta. Yo, saya ma therak thum meme. Ta kemesen na kam pen na ke lahai ke di. Non ke sob photo video nahi de. Lokar padu ini. Kehondun akeduk nai ke mek kave henlo don atum, mek kave pulote pirthe the ang-e meng tingkuk mati di. Ningduk ningkla kadokave anta plengset. Laso kejok kelong ke monit atum ning arongpik, ning chingsampik lapen mo aso aso anta. Laso alam mo chethanlo pute aning ingsampik. Korte David Rongphar ke chetonglo amek kave. Pirthe amek checharche do nangkok kangting saide. Morsing Ingti dhorom e pachechar amek kave. David Rongphar ta non ke pirthe checharlo amek.